mwene wacu mubwira izo ngorane zose ndabica bivuga yego ni kuri kuvyukuri bakaka je nibaza ibindi je no gufasha gusumira ubona umugore n'umwana ngajombe umwana wawe yaje mashuri sivyo nuko akazi agere muri garage gukora akazi n'abandi ni gupambana nyene kugira muri garage kwinisha akazi jewe nakubariye arunsi yo chance yo kuja hanze niho yotugirira akamaro gusumba ko yarayironsi uburse rero nituyifusha ubusa mwebwe buryo murabufise izo miliyoni n'amahera make cyane kuri wewe mbere tutabasavye n'abandi wewe yatanga we nk'umuryango nk'umuntu tuvugana rego ujya n'umwana wawe naho ari je ndi mukuru ariko sije naronse uburyo bukwiye bwo gufasha umuryango wewe uri muto ariko ntuwo bagito ubishatse wofasha bikwiye ku mwana rero wiwanje kudra nawe uri se wawe uwo yatanga ayo mahera akajabuka akaja kwiga hamwe yoheza amashuri ntazuraba twebwe twenye nawe wazibuka ko uri se wawe umunana kandi no jakazi kiwanje ni baki wanje gusa nakindi yaje mashure nagere kwigisha kazi sivyo agere na kazi imigera hari mekanike mu wezi rahari mu burayi nibiki ituma mu burayi none abantu bafise mu burayi none bafise iki mu burayi ujya mungu wacu sawa ndetse navyanse ko mungu wacu mufate mu kazi agera none ari umuhungu wacu kutamufasha agende ndasubiyemo kandi kuvuga amatu ya ruguru amatu ya ndakumesha amafaranga njifisi jewe ndiko kimana je narusha kaka wanje sije siziko ubutama je siziko ubusaza sivyo nakuje amahera yiwanje ifisi imigwa myindi kubwira banki je ndafise amahera yiwanje ngikubwira banki gusa nabindi sawa inyishu mbaye ndazumvise ariko si zo nyishu narinize nk'umuntu tuvukana ukaburi se wawe si zo nyishu wari gutanga kuko bijya 2,500 bitatu uduha ngo tuguri ibiharage ibyo ni ibintu bisanzwe cyane nawe ukiri muto waraza tukakokereza ikijumbu ukaja kwishura urabyumva waraza ugasanga aho udusombe turi ukiyarurira mu nkono sabini biherere ngaho rero sivyo aya majambo ko nabwiye tinjere kimu biherere ndavuga biherere ngaho rero sivyo biherere ngaho sawa ikani biherere ngaho sawa bora ukoza ngaho amajambo urofanya rero tugo amafanya kini mu burayi ya amafanya kugira ngo burayi genda hiyo gusa murabona murakagogwa nimba Halo. Nini wewe mshinga? Na mahoro kanyakuba. Ego ni bora kabisa. Ni kudra. Ariko ndakwibutsa. Gombe. Harasigaye iminsi mikeyi. Nashaka ndabukuntu ubonera agacumu k'ubumwe. Nabe ko nogenda mu mahanga nkajabuka nje gukora nukuri kw'Imana ndakwinginze ndagusavye mbere umuvyeyi ayo mahera basi at least basi uyangurane
jewe sijewe ninava ku kazi nzofa basi ku kwezi nzo ndayishura ofiriza mushingana ndakwinginze n'ukuri ndakwemeje yuko imbere y'Imana wallahi ndarahiye icifuzo cyanje nuko nogenda kwiga nkabandanya amashure yanje ni master Yewe Imana ndakwejeje urazi ivyo buraya wiga uriko wiga baguhemba cyangwa se ndofuma ku kwezi agashara ko sije nzora ndonga ku kwezi ndakakurungikira ariko ngende niga amashure yanje ndayaminuze Allo? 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 Oh no. Sadece. Tabii ki. Saya kuvuga. Kamerabona. Uko bwije, uko bukeye, ibibazo biguma byongerekana. Nta muco w'ubuzima ndabibonamo. Uwo wari wizeye ngo niwe yogufashije aguta kuwa amazi. Hari umuntu twavuganye neza yuko azonsponsoriza nyene ashiremo amahera. Nde kubandanya ivyigwa byanje ariko ubu inimero zose twavugana arankupiye ko aciye ambuka no kubloka bana gusenga ibibazo rero mari ibibazo sinzi imbere hehe ngarukize hehe izuba ryatse cyakiri wacu nta biro nimwe ntarinjiramo ibitabo narazungaze na byose ndazunguruka we ariko nta kirava mu bishanje Ihangane rwose birashoboka wereze Imana avuga ngo never say never ego atwihangane avuga ngo never give up ego kadukomeze ishaka dukomeze kwizera ariko nawe ndagusaba ikintu gishikanye ubuzima tubayemo muhira niho kujana Nyamaburu wame wibuka imico n'imigenzo wame wibuka ikidini twigirira umenye halal kwitandukanya na haramu ariko ibi ndazi ko ari umunsi urizina ko ubuzima bwose tuzobuvamo sivyo ndakwizeye ko Burundi kazi umurondo w'imico n'imigenzo hamarudoki hari akajumu hari amateke basha n'umutwage tukujoka ndakuzanira gufungura reka tujyane kubera ahantu habwira ukundana ariko nagomba tuvugane Kiki nagomba tuyage kuvyerekeye kode Sheri, ujya muhungu arakeneye ubufasha bwawe. Kubera ko udashaka kumufasha. Igihe mukuru wawe yarari ngaha, je nabo numvirije ibyo mwariko muravuga. Umugore wawe ingene wamwirukanye, ingene mukuru wawe yaragutanze kubona ibyo izuba. Sheri, kubera ko udashaka kumufasha kode. Ndakubajije gusa, jewe ni mukuru wanje n'umwana wiwe urabiye. N'umuryango. Ugiye kudaza nari mu Burayi sivyo? Ugiye kudaza nari mu Burayi. Umunsi uzoronga nazo maze azo kuyibuka se wiwe na wiwe. Mugabo wibuke ko nari byo uzubafasha. Mugiye atabwo bifusha bo urabafasha. Mbaye uzi gute ko isi tazunguruka gabebe. Wowe cyaranga gusa nakugeti cyaranga gusa uje sivyo? Sivyo. Wowe uzo mafanga yavuye sivyo? Cyane je n'umukuru wanje wewe nuzi bihere. Kandi akubwiye ati vya kuda bihere ngaho. N'umukuru wanje bihere ngaho. Wewe nibikuraba sivyo? She
miliyoni 7 n'ubusa kuri wewe je ndabizi neza kumufasha kudira akagenda kurondera ubuzima ni ikintu gito kure kuko udashaka kubikora uryo ni nk'umwana wawe miliyoni 7 kuri jewe ndabizi nimba so wafasha rero wowe gina rero wafashe muga jewe n'amafaranga jewe n'amafaranga yanje nzokura nikirungurunguru sinzotanga jewe kujya mwana kubera nagera kurondera ubuzima hagera kurondera ubuzima muri garage apaje kuri jewe yaronse chance yo kujanze kurondera ubuzima ndakubwira ati ceceka kandi nihere ngaho sawa kandi ugarura wawe sivyo umvise kazi stress ngaha stress kandi akubise ku